Şöminemiz 1842 doğumlu Mehmet Efendi'ye ait bir şömine. Türk İslam figürleriyle, Osmanlı figürleriyle bezenmiş çok değerli bir taş. Hacı Hafız Mehmet Efendi daha sonraki yıllarda hem hafız hem de hacca gittiği için Hacı Hafız Mehmet Efendi olarak bilinir yörede. Çok güzel figürler var üzerinde. Türk İslam kültürünün simgeleyen figürler, çarkıfelek, selvi ağacı, vazo, ibrik ve kap, hayatın uzunluğunu, zorluğunu, çilesini, temizliğini, paylaşmayı, güzellikleri, bütün bu erdemleri figürlerle anlatmaya çalışmış. İçerisinde tezek, yörenin yakacağı gördüğünüz gibi ve tutuşturmak için de geven bulunuyor. Burada hem bakraçla su ısıtılırken yemek pişiriliyor ve ısınma. Yani 3 fonksiyonlu olarak kullanılıyor. Resimde gördüğümüz resim 1854 yılında çekilmiş bir resim. Bu resimde 1842 doğumlu olan Hacı Hafız Mehmet Efendi 12 yaşında, babası İbrahim Efendi ve abisi Mustafa Efendi. Mustafa Efendi de Bosna defterdarı olarak görev yapmış. Resimdeki diğer kişilerin kim olduğunu bilmiyoruz. Orijinal bir resim. 1844 yıllarda resim icat olmuş dünyada bildiğim kadarıyla. Çok kısa bir sürede sonra da 1854 yılında Türkiye'de bu resim çekilmiş.